Ɲiŋ lopitaanoo la naa jaŋ, a nafaa warata baake, dindiŋolu niŋ musoolu be mu nafanna. I ka Wellingara, i ye fansuŋ lopitaanoo le soto, daameŋ ye a loŋ ko, Wellingara aniŋ Kabafita ka taa other region, i bee ka naa naŋ jaŋ ne puru ka naa ka treatmentoo taa. Bari alhamdulillah, ŋa kibaaroo soto, kibaaroo miŋ ye a loŋ ko ate diyaata baake, wo le yindi ko fondinkeelu minnu ye a loŋ ko i be diaspora, wolu le donationoo naati naŋ lopitaanoo to jaŋ. VM, Voice of Media. Lopitaan jooraŋo, wo le siyaata a kono baa baake. Siiraŋolu be jee le, taabuloolu be jee le, other equipments be jee le, miŋ ye a loŋ health expertsolu si identify noo le, wheelchair be jee le, ɲiŋ crutchesolu fanaŋ be jee le, moolu miŋ ye a loŋ, you know, i maŋ taama noo, i buka taama noo, wolu fanaŋ si wo crutchesolu use noo le. So, wo le ye a tinna ŋa a deem very necessary puru, you know, ka ɲiŋ itemsolu ke donate to our own facilities, to our own community. So, itolu le be a jiibee la bagaasolu, you know, miŋ be i nafaa la jaŋ. I si wo bagaasolu tu noo jaŋ ne, bagaasolu doolu miŋ ye a loŋ i si futa noo lopitaan baa to, i si wolu fanaŋ samba noo lopitaan baa to. A ka minta i ye jooraŋolu miŋ kii naŋ jaŋ, a siyaata baake le. Ntolu na kotookeelu, nte joo la noo aniŋ this Ibu Mala Foundation. Fo ka duwaa rek, fo Alamaa Ala si i la haajoolu jaara, Ala si i je siimaayaa la, Ala si i je firiŋo la. Because firiŋo le a bee ti, because ŋa a loŋ ne ko niŋ i firinta jee, niŋ i ye a soto jee, i te ɲina la i la saatee la. Woto ka duwaa i ye siimaayaa la aniŋ jaata kendeyaa baa aniŋ ɲoo mutoo, i be miŋ na jee. Wo fanaŋ kummaayaata jee baake le. Bari ite faŋo ye a je le VMTV, n ka ite faŋo ye ɲiŋ jooraŋolu je le, ɲiŋ jooraŋolu minnu be jaŋ. Ka bo Banta wo, Konoto wo, ite ye a je le jooraŋolu, lopitaan jooraŋolu lem, ŋa a jiki ko i be nafaa baa soto la na ɲiŋ lopitaanoo kono jaŋ. Moolu la jaata kendeyaa wo kummaayaata ntolu ye baake. Kaatu niŋ moolu safeta, ntolu fanaŋ na dookuwo daa ka talaa le. Saasaatoolu, janniŋ i be a fo la ko i ye bori, i ye taa fo lopitaani baa to, miŋ be i batandi la, aniŋ a be saayaa apoo fanaŋ talaa la le, aniŋ a ye saasaatoo fanaŋ ye ɲaamoo to futa lopitaanoo to, lopitaanoo ye i check ka tabarake, a si a tara ko i maŋ bataa kuu soto. I ye motoo soto, i maŋ motoo soto, i si taama noo le. Hani puusu-puusoo i si i bulandi, i ye naati naŋ jaŋ, i ye naa jaararoo soto. Woto a ka munta Wellingara jaŋ, ate mu lopitaanoo ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ, wolu buka taa Central Hospital to, miŋ ye a loŋ ko wo le mu moo bee la hospital ti. Woto niŋ ali hakkili fanaŋ be a kaŋ nuŋ President Adama Barrow, in the previous years wolu kono, a naata jaŋ ne puru ka naa ka ɲiŋ dulaa ɲiŋ lopitaanoo taa ka a open. Woto wo kono saayiŋ m be taa la Konoto ka a jiibee, kuwolu be jaŋ ɲaadii le, aniŋ moolu be jaŋ ɲaadii le fanaŋ. Komi ali ye a je ɲaamiŋ, ŋa musoolu je jaŋ, minnu ye a loŋ ko, automatically wolu naata nurse la. Komi kafoo doo miŋ be UK, ka a fo miŋ ye Ibu Mala Association. Yoo, wo fanaŋ mu kafoo le ti miŋ be UK. Bari wolu fanaŋ mu jaŋ diŋolu le ti. Ok. Wolu le ye wo associationoo ɲiŋ organize in UK. Wolu fanaŋ is a charitable organization. Itolu ka moolu le maakoyi taariŋ, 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 taariŋ. Minnu ye a loŋ ko i semboolu maŋ wara, like, komi lopitaanoolu, minnu ka taa lopitaanoolu to, i semboolu maŋ wara. A ka munta. Alkali nafita a fo moolu ye, i ye muŋ bagaasi le naati naŋ ɲiŋ sila doo? Haa, i ye a loŋ bagaasolu minnu fee naŋ, tooɲaa, tooɲaa, a siyaata baake le. A siyaata baake le. Bagaasolu, a be a kono le ko, puusu-puusoolu be a kono le. Minnu ye a loŋ ko Ala maŋ wolu ke noo moolu ti minnu si taama noo i siŋ fuloo la. Yoo, i ɲanta ka puusu-puusoolu minnu use, wolu be bagaasolu kono le. Yoo, aduŋ bagaasolu fanaŋ doolu bi jee le minnu ye a loŋ ko a samata maalu le. I ye a loŋ ko ɲiŋ siŋo de tooɲaa tooɲaa a buka taama noo tanko i maŋ wo siifaalu ke a la. M bee ka a je le doolu sindimbintoolu doolu ka wo samata siifaalu le soto. Yoo, niŋ i ye wolu doŋ doroŋ i ka i la haajoolu taamandi noo le. Yoo, wo siifaalu fanaŋ bee be bagaasolu kono le. Yoo, aduŋ siiraŋolu fanaŋ bi jee le, minnu ye a loŋ ko wolu fanaŋ, moolu si wolu fanaŋ, i si sii noo i kaŋ ne fanaŋ. Yoo, aniŋ fanaŋ, jamaa jamaa le bi jee. Jamaa jamaa le bi jee. Ok. Yoo, aniŋ tubaaboolu ka a fo miŋ ye walking sticks. Yoo, komi minnu siŋolu ka kati teŋ, yoo, i ka wo doko fuloolu minnu dii i la, butu i si naa je i ka wolu muta fo janniŋ i siŋo be kendeyaa la. Yoo, wolu fanaŋ bee be ɲiŋ bagaasolu kono le. Aduŋ bagaasolu fanaŋ minnu bi jee, tooɲaa tooɲaa n te kiliŋ kiliŋ fo noo la, i siyaata baake le. Minnu ye a loŋ ko i bee ye nafaa soto le naŋ. Haa. So ɲiŋ tembe na, ite ye a loŋ ɲiŋ be Brikama Wellingara clinique ɲiŋ, ite ye a loŋ a be i nafaa la ɲaadii le? Haa, i ye a loŋ bagaasoo doolu faŋo bi jee le, minnu ye a loŋ ko, n si a yitandi moolu la, puru moolu si a fahaamu noo ɲaameŋ. Bagaasoo doolu naata kilinikoo ɲiŋ faŋo to le. Niŋ kumoo n si a fo wo bagaasoolu fanaŋ semboo warata kilinikoo ɲiŋ ti le. I tambita komiŋ kilinikoo la dandulaa, yoo, bagaasoolu la ɲiŋ kuwo tambita wo la le. Yoo, bari butuŋ wo bagaasi kiliŋolu, yoo, n naata wo sii ka wolu la kuwo miira ka a je ko, baawo i tambita n na ɲiŋ kilinikindiŋo la semboo la le. Yoo, bari butuŋ hani bii ŋa clinic, ŋa health center soto jaŋ ne, miŋ mu Brikama Health Center ti. Baawo niŋ a tambita kilinikoo la ntolu la jaŋ, wo tumoo i be a je la a be taa noo la health center ɲiŋ to. A be dookuwo ke noo la jee le. Yoo, wo le ye a tinna, ŋa ɲiŋ beŋo ke bii, ka a yitandi ko, Brikama Health Center fanaŋ si i la representatives ke samba naŋ. Yoo, i si a je ŋa ɲiŋ taa on behalf of Wellingara la community tooyaa la, VDC tooyaa la, n si ɲiŋ bagaasoolu taa, n si a dii the people concerned. Ka a je ko lopitaanoo la, i la authorities, Brikama lopitaanoo la authorities, yoo, wolu ye naa ŋa a duŋ i buloo kono, from there, a ye taa to the regional director, health director, yoo, ka bo wo la ka taa fo janniŋ a be futa la ministry, because ɲiŋ bee mu itolu le la dookuwo ti. Bari ŋa a loŋ ko niŋ i ye a je i maŋ wolu bee je jaŋ bii, a ka munta komiŋ buloolu le mutata. I fanaŋ be banku dookuwo doo le to. Bari i la representative ye miŋ kii naŋ jaŋ, miŋ mu Pateh Sawo ti, yoo, wo be n fee jaŋ ne. A be programoo ɲiŋ to le jaŋ. Yoo, miŋ mu ŋaniyoo ti doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ka bagaasoolu ɲiŋ ti ka minnu niŋ Brikama Health Center la dookuwolu si taa noo, yoo, hadamadiŋolu si nafaa soto noo minnu to, yoo, ŋa a taa ŋa a dii health center ɲiŋ na, yoo, jooraŋ doolu minnu tuta fanaŋ, i si taa noo lopitaanindiŋolu minnu to fanaŋ hani bii, wolu fanaŋ si janjaŋ noo jee le a ye futa wolu ma. So, a ka munta ɲiŋ, a nafaa maŋ teŋ Wellingara dammaa. Hani saayiŋ a be daameŋ to niŋ kumu, nafaa ɲiŋ moo te a dandulaa fo noo la. Woto Gambia, nte be miŋ fo la doroŋ, ali ŋa dennu ŋa ke ŋaniya kiliŋ ti. Ali ŋa dennu ŋa ke baadiŋ kiliŋo ti. N si ɲoo je ko ntolu le taa mu jaŋ ti. Ntolu le wuluuta jaŋ. Ntolu le ka ɲoo baadee. Ntolu le ka ɲoo kulli. Woto muŋ na n te ke la ŋaniya kiliŋ ti? Ala faŋo ye ɲiŋ ne fo, ali ke ŋaniya kiliŋ ti, n si ali ŋaniyolu, n si a timmandi. Woto wo mu kuma bandiŋo le ti. Woto Gambiyanoolu, n be ali daani la Dukare. Ali n bee ŋa ɲinu, ŋa a jiibee, ŋa yaaka wolu la. Niŋ i ye a je ɲiŋ ke noota teŋ, i ye ŋaniya kiliŋ ne soto i be daameŋ. Because i bee la ŋaniyo miŋ ti, n bee bota Gambia le. Silaŋ niŋ kumu ɲinu maŋ a je ko i bota Wellingara jaŋ ne, itolu ye Gambia le je niŋ kumu. Because bii jooraŋolu minnu futata Wellingara bii, ntolu maŋ wolu komi mee munafaŋ noo. Bari doolu le jii te munafaŋ, bari wolu mu jumaalu le ti foloo? Wolu mu Gambiyanoolu le ti. Woto a ka munta ko silaŋ ɲinu ye Gambia le je. Tooɲaa tooɲaa, anduŋ i ye duniyaa le fanaŋ je. Baawo bii miŋ bi naa munafaŋ na ɲiŋ jooraŋo la, a be bo la daameŋ, ite niŋ nte maŋ a loŋ. A si ke noo a bota banku doo le to, a naata ɲiŋ bankoo kaŋ, kuu ye a soto jaŋ, fo a si munafaŋ ɲiŋ na. Woto silaŋ a ye jumaa le tu kooma, a maŋ moo tu kooma. Woto n na kumoo te jamfa la baake. Miŋ mu doroŋ wo le mu ntolu Gambiyanoolu ŋa ɲoo je ko ntolu le taa mu ɲoo ti, ntolu le taa mu Gambiya ti, anduŋ moo te bo la banta a ye naa Gambiya dada n ɲe, ntolu faŋo le be n na Gambiya dadaa la n faŋo le, Gambiya ke noota ɲaa wo ɲaa, ntolu le ɲanta a ke la wo ɲaama. Wo tumoo Gambiya ɲanta ke la ɲaadii le? Gambiya ɲanta ke la kayira bankoo le ti, a ɲanta ke la Ala tentu bankoo le ti, anduŋ misilime bankoo le mu komiŋ n ka a kumandi ɲaameŋ. Woto n be miŋ fo la Gambiyanoolu ye doroŋ, Ala maa n bee sondomoolu bee ke la kiliŋ ti Kiilaa baa horomoo kono. N be Gambiyanoo bee daani la. Anduŋ n be duwaa la fanaŋ minnu ye a loŋ ko i be tubaabuduu. Fo a be ke la Wellingara diŋo le ti baŋ, fo a be ke la Kankari Kundankoo diŋo le ti baŋ, bari as long as ite mu Gambiyanoo ti, Ala maa Ala ye kayiroo ke i ye jee. Kiilaa baa horomoo kono. N be duwaa la ɲinu bee, Ala wo Maari, Ala ye kayiroo ke i ye jee. Ala si i sutura jee, Kiilaa baa horomoo kono. Kaatuŋ ko feŋ feŋ taata jee, wolu hakkiloo bee be ɲiŋ ne kaŋ ko, n na ɲiŋ Gambiyandiŋo, walla n si kayiroo ke jee. Woto Ala maa kayiroo siyaa la. Ala maa Ala ye i bee sutura jee, Kiilaa baa horomoo kono. N baadiŋolu, ntolu le wo moyi ɲoo la, ɲiŋ ne keta sababoo ti, bii jooraŋolu futata jaŋ. Bari miŋ faŋo keta a kuŋo ti, wo le keta People in Diaspora in UK. Charity miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ ke naŋ na, n be a fo la i ye ko doroŋ, let them keep it up for the good job that they are doing. May God continue to protect and guide them all, because in life, this is all we are all looking for, to be helping the needies, to be helping the patients. So once they have the materials, it will help the nurse, it will help the doctors to do their work effectively. So on that note, we are so grateful that it's happening here in Brikama, Wellingara, I'm hopeful that this will go a long way. Kibaaroo senemaa be fo VM. A kendemaa na koyiriŋ m b'a fo VM. Kabiriŋ Facebook fo YouTube n ko i ye VM. You can watch it anytime on VM. VM International. Duniyaa bee, ali a lamoyi, ali a follow from Facebook to YouTube.